Gobernador La Paz markana irpirina qhanañcht'äwinakaparjamasti La Paz markaruxa presupuesto qullqi tuqit juk'akiw mantanirïtayna. Ukampirus jupax mayt'awayarakiwa gobierno taypinkirinakaruxa mäki tantacht'asiña ukhamata proyecto amtäwinakasa phuqhat'asiñapatakixa. Ya un mes que no recibo ninguna respuesta por parte de nuestro presidente del Estado Plurinacional de Bolivia para debatir temas fundamentales de cómo podemos tener un ingreso económico para la gobernación, para atender las demandas para nuestro propio desarrollo. Gobernador Félix Patzi mayt'akipiniwa tantachasiña Evo Morales jilïr irpirimpi, aruskipañataki 10 kamayiwinakata, juk'ampixa qullqi tuqita. Gobernación janiwa walja qullqinïkiti laqanchayañataki, jach'a proyectos mayiwinaka utjki departamento de La Paz markana. Ukataw thaqhata mä amtäwiru puriña gobierno central tuqimpi, jilxatañapataki presupuesto qullqinaka apnaqki gobernación. Sasaw yatiyawayi Beatriz Sagarrundo, secretaria departamental de Desarrollo Social Comunitario. Vamos a seguir insistiendo. La anterior semana ya nuestro gobernador volvió a remitir una nueva carta al presidente Evo Morales solicitando nuevamente esta audiencia que es importante para poder tratar las necesidades del departamento de La Paz. Gobernador Patzi mayt'iwa gobierno tuqiru impuestos qullqinaka apthapiwitxa mä qawqha churañapa gobernación tuqiru, ukhamata juk'ampi qullqi mantañapataki. Entre ellos, por ejemplo, el tema del teleférico, que no tiene autorización hasta el momento. Entre ellos también la coca, la coca que es la más requerida, la coca de los Yungas. Lo que nosotros estamos pidiendo es que se le pueda transferir mínimamente un porcentaje de ese impuesto que pagan nuestros hermanos cocaleros a Digecoin.